Kata siapa mesin cuci nggak perlu dibersihin? Padahal ini jadi hal wajib loh. Mesin cuci yang nggak pernah dibersihin pasti banyak banget noda dan kotoran yang mengendap, yang efeknya bikin cucian nggak bersih dan bau apek. Sekarang bersihin mesin cuci ada cara praktisnya. Cukup pakai pembersih mesin cuci dari Bishop ini. Caranya tinggal tuang produk ke dalam tabung mesin cuci. Setelah itu tambahkan air hangat hingga 3/4 tabung dan nyalakan mesin selama 1 siklus pencucian. Nanti semua kotorannya bakalan langsung terangkat kayak gini. Tuh, lihat kotor banget kan? Mesin cuci yang tadinya sekotor ini jadi sebersih ini dong. Kalian wajib banget cobain produk ini sih. Yuk langsung check out.